Hey, what's up, ladies and gentlemen, boys and girls? It is I, your host, the host with the most, DRM, the music with the Q, not the what, not the C, baby. And welcome to yet another exciting episode of the Man B podcast, baby. But yo, this time we are bringing something else, dog. We are changing the game in East London, bro. And right next to me, I am with one of the best DJ, if I may say. Oh, not DJ, Ubalaseleyo Penguin. Otherwise, what man, I'm good. Yeah, I'm good. And you? Ekuseni the grand hot man jonga man masivele siyixhosalize yonke le week man singaba semdantsane soyi2 yabo English masike sibeke ecaleni yabo otherwise hot man khasibulisele kubabukeli bethu namhlanje Hey man, ndisibulisele man kubo bonke ababukeli namhlanje be-podcast, Man B podcast. Ndiyabulise nakwi-fans zam, ndithi ndiyabulisa. dango uyabulisa uMasterPru kuthiwa nguGqom boss ke abamaziyo yabo otherwise hot man ndicela nje ubaxelele about yourself nje kancinci nje. Okay. Luzuko ke igama apha emdantsane kwa-8 ephondweni Eastern Cape. Producer Man B Entertainment. Phinde beyi-DJ. Yayo apha Man B Entertainment. Ndiyahlala ke apha eTranskei. Ndikhona apha eTranskei Dotywa. Hey, I didn't know uba ungaseTranskei. Ya, ndikhona nakwelaa cala. Awe, shout out to abanini baseDutywa. Otherwise futhi banyami siyabulela ngoza apha ku-show yethu namhlanje. Namhlanje ke ndiyavanga abaphathi bami ba uzabe usidlalela namhlanje iset yonke yeGqom 40 minutes. Yo, 40 minutes kubekwe phansi sihlala iGqom phaa sithela induku, kuthiwa thela induku uMasterPru Gqom boss. Ndiyabaxelela. Kakhulu. No Vespan. Awe nje just ubanike nje information kancinci ngaso that bayazi about what to expect yabo. Like ubaxelele nje uba uqale nini uDJ like so that bave. Because umzekelo mina anohlala phansi ndimamela uDJ usandoqala because it's Friday today yabo. So I don't have time because funeka ndiphumile. Okay, into ndayiqala ngo-2010 ke uqala kwam uba ngu-DJ 2010. Ndaphinda ayiproducer kwangola 2010. Yabona kuqa kwam uthi le nto usu-DJ ndandifundiswa ngubra wam othiwa nguTaras. Ndaqala phaa ubona uDJ ke phaa kuTaras ndifuna nathengelwa nguye yonke into wandithengela ikhompyutha ntoni wandithengela yonke into athi Pru khazame le way wanika nesawundi yonke khawuhambe uyo-DJ ezipatini mani uqala kwam phaa uDJ nama ndidijela abantu 2010 elaa xesha ndidj ezipatini zabantu nadijela ndangena nako bafo ndafika ndadija nako phaya koobafo ndayi-resident DJ eKids Beach ndayi-resident J eK-Mouth. So le nto ndihambe yokudala ndihamba kule nto udijela ne-ANC. DJ yo hey andifuna uyiphatha leyo ANC nayo bendi-resident DJ apho uyahamba khona if i-ANC isegcuwa ndikhona if i-ANC isebhayi ndikhona ndawo yonke ene-ANC phaa bendi-resident DJ Queenstown nalapho esisadukashe ndade ndafonelwa ngumeya phaa ndihlele le khawujike lapho esisadukashe. So otherwise bahlali nizivele uMasterPru has a lot of experience and when I'm right I believe when I'm right for uvula le nkqubo yethu siqalayo namhlanje because kule nkqubo this is a show esizoyiposta every Friday ku-YouTube wethu. Nayazi mos uba every party kukhona i-after party mos uyayazi ne but ke ngoku ayibikho i-before party yabo. So le show lena yishow esizoyiposta qho every Friday ngoLwesihlanu ngo-7 yabo. Before uye groove nononi ungakhabe uvula uYouTube wakho boom search Man B podcast udlala uYouTube wakho phaya exesha olungisayo ayinayo wenza yonke ulungisayo to go out uMasterPru naku yakudlalela phaya yabo. So I believe umuntu ungayena right oba siqale ngaye kule show yanamhlanje otherwise ngicela nobulela nje apha ku-Man B podcast ndifuna ucela ufujongile naye ubra phaa uMan B man endabula kakhulu i-opportunity man asinike yona siliphondo. Nami ndisitsho nje sendikule ndawo kule podcast nje yabo sendibonakala kakhulu ngoba ndiyabona ndikhona nakoo-channel nakoo-Tracy ngoku ngenxa kabra bra Man B ndithe nkosi Rhotman man abanye bazoyibona loo nto leyo ndidabulela kakhulu Rhotman. Awe shout out to Rhotman Man B hayi ke mna kudala ndisitsho zonke i-episode ndibulele Rhotman. And before we get into the show yanamhlanje I'd like to say big shout out to Davido's Palace. That's what we're shooting today. So yeah man, if you're trying to go out njengobukela le tape ngoku after ugqibobukela make sure you come to Davido's because kungoLwesihlanu and ziyakhipha Davido's. Make sure you like, subscribe and hit the notification bar so that every time we drop an episode you get notified. Otherwise MasterPru masambe bhuti soyibulala ngo same time. Let's go. Before we go abalandeli bethu bangafumana. Okay, Facebook MasterPru RSA, TikTok MasterPru RSA,
YouTube MasterPru naphaya bawusearch nje uMasterPru ndisandokhupha ne-album guys ne-1 month ndikhuphe i-album ndiyacela i-support yenu nayo i-album pha ine-1 month isenayo 3,000 streams okwangoku yabo kanti idinga nje i-support yenu sena-1 month qha yabo MasterPru azodashisa amabheki. Masambe bhuti. Masambe bhuti. Masambe.
Moshe ixesha ngemibuzo engacacanga shela ndoda imisa njengasemandulo kumnandi shela madoda kumnandi shela madoda imisa njengasemandulo kumnandi shela madoda kumnandi shela madoda imisa njengasemandulo savannah. I like the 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 sister. I like the dog. I like the sister. I like the dog. I like the sister. I like the dog. I like the sister. MasterPru compose. I like the savannah. Can you assist? I like the savannah. Can you assist? I like the savannah. Can you assist? I like the savannah. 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 I like the savannah.
Bantwana manje. Shu. Sa. Ngibaxole. Isabhejiso uthi ngozi azuyenza yonke amantombazane besikiphiso sifuna kufakiwe laba sifuna khona isabhejiso uthi ngozi azuyenza yonke amantombazane besikiphiso sifuna kufakiwe laba sifuna khona Amanami, fala, shu, fali moto yami. Amanami, shu, fala, shu, fali moto yami. Fala, fali moto yami. Fala, correct, fala, boy. It's a DJ AP, 7 P1. Atiwa shine, original, atiwa best. King Gasho, King Gasho. I say body sauce, rookie sauce. I say rookie bite. I been the boy, King Gasho, King Gasho. I say body sauce, rookie sauce. I say rookie bite. Amanami, fala, shu, fali moto yami. Amanami, shu, fala, shu, fali moto yami. Fala, fali moto yami. Amanami, fala, shu, fali moto yami. Amanami, shu, fala, shu, fali moto yami. Fala, fali moto yami. Amanami, fala, shu, fali moto yami. Amanami, shu, fala, shu, fali moto yami. Fala, fali moto yami. Amanami, fala, shu, fali moto yami. Amanami, shu, fala, shu, fali moto yami. Fala, fali moto yami. This is what it's Gqom say, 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 what it's Gqom say.
Danke, boy. Oh boy, it's called that bad.
like that on me. Let me be, let me be. Don't stop, don't talk, just feel, let me be. Let me be. Yeah. Right there, move. No stress, no rules. You're always talking, I'm cool. No lights, one dream. Your body moving on me slow. Say you feel it, I feel it, say you ready. I'm ready. Let me Let me be, let me be. When you grind that slow on me. Let me be, let me be. Tonight, we free, no sleep. No lift, just move. Let me be, let me. When you move like that on me. Let me be, let me. Don't stop, don't just feel it. Don't stop, don't just feel. Feeling logo MasterPru Gqom boss. Don't stop, don't stop. Don't stop, don't stop. Let me be, don't stop, let me. Don't stop. Etolo, ukadle patini, noma nezamo akhona, afuna nomkizozo, futhi dethi singene, bekela singene, highway namangena, sifuna uhlale epakini, cela ubheke etolo, ukadle patini, noma nezamo akhona, bafuna nomkizozo, futhi dethi singene.
Elengo mifukufu Anbisuku Atetele induku Sonwandwa iforum Lengo mifukufu Anbisuku Atetele induku Tina sonwandwa iforum Lengo mifukufu Anbisuku Atetele induku Sonwandwa iforum Lengo mifukufu Anbisuku Atetele induku Tina sonwandwa iforum Ayeke papuli kolo, kaninde panti ngetolo. Ru, kateli ndugu, sistela zomtanzo. Ayeke papuli kolo, kaninde panti ngetolo. Ru, kateli ndugu, sistela zomtanzo. Ayeke papuli kolo, kaninde panti ngetolo. Ru, kateli ndugu, sistela zomtanzo. Ayeke papuli kolo, kaninde panti ngetolo. Ru, kateli ndugu, sistela zomtanzo. MasterPru. Compose. That is the soul, it's a best kitchen. Six pack get kitchen. From Nantes to Lynn. Sector Flynn. That's the super cat. Hey, Uma cat. That is the soul, it's a best kitchen. Six pack get kitchen. From Nantes to Lynn. Sector Flynn. That's the super cat. This is from Paris. Lengo mifukufu Anbisuku Atetele induku Sonwandwa iforum Lengo mifukufu Anbisuku Atetele induku Tina sonwandwa iforum Lengo mifukufu Anbisuku Atetele induku Sonwandwa iforum Lengo mifukufu Anbisuku Atetele induku Tina sonwandwa iforum Boys in town. I'm at 2K70 entertainment. Hey, yeah. This one, how are you? My sugar. Aibo, we are going to facilitate. But tell them I'm go to the heavy. The guy that's your color, it's for so many. Hey, when Gqom pila githi evena kuya ngathi ngaka facilitate kwathele mampothule heavy ayewena ingane siyakhala sithi sifuzume mpi ayewena kancane Gqom pila githi bathini siyabadodoza new boys in town ama-2K entertainment baba washa oh Ayo, welcome back babukele bakhaya. Ayo, kushushu nani niyazivela uMasterPru usanobulala iset yakhe eshushu kakhulu. Yokubekwe phansi. Kodwa mani yami uziva njani ngale set yakhe usanobulala? Hayi andiziva ndiwo
ndise manje ndibeke phantsi uyabona ubekwe phantsi manditsho manje yabona nabo hope nabalandeli nabo xa bemame bazawubona nabo yabo bakubekwe phantsi nibukele i-podcast ku-YouTube MasterPru ubeke phantsi ufake umlilo ufake ifire yodwa. Okay, MasterPru, ndiva into yoba I think zonke izingoma uzidlale apha zingoma zakho. Ewe zingoma zam but hayi ndike nkombe makhe nditshekishe nabanye amajita ayizozonke khona amajita ndiwafakileyo but nezam qobe andifuni laa nto ibengathi kuthiwa amanye amajita ndiwahoyanga yabo andingoyela DJ unjalo u-selfish yabo noko kufuneka namajita nawo ndiwadlale yabo. But i-most yengoma ozidlalileyo zezingoma zikule album yakho. Ewe zezam i-most yengoma apha bazoziva nabo. Okay, so ubuthe i-album yakho ifumaneka phi because sayivala ngonkqubo yethu. Ku-YouTube iyafumaneka kuzo zonke phofu ii-platforms iTunes ikhona iyafumaneka naku-Spotify search Victory Lap album MasterPru. Guys, make sure you go check out Victory Lap album by MasterPru on all digital platforms. Braz, nizivele ma-hotmans. Ladies and gentlemen, boys and girls, yonke lo mlilo sandodlala apha zingoma za-hotman. Make sure they book you. Abantu bakubhukisha MasterPru. Hayi mhlawumbi bazondibhukisha xa bebona le podcast. Apha ephondweni ndandibhukishwa ke ephondweni eva sisi ndaphuma nakwi-ANC ngoku hayi nephembeni bandilibala ngoku igqibele ngeChippa United qha beke nayi-resident DJ yeChippa United yayibo gqibe ngeChippa United last year yabona ezinye ke ngamarhasharhasha ibhooking zanozibala kakhulu ezinye njengala khona yakho ubusise kuyo noBravid. kukho ezakhona zinjeyana yayibona uzochaza zakhona zona yayibo uzochaza ebantwini nje. However, it has been a nice and an exciting episode. Otherwise, this bonile naive I said MasterPru. Guys, njengoba nivile iset MasterPru, please leave a comment below ukuba out of 10 uMasterPru ningathi masibunike bani, and please do make sure uba niya-comment uba ngubani omnye u-DJ enifuna ukumbona right here on the MasterPru podcast who's going to turn it up our Friday. Yeah, well, guys, so make sure that you also do follow MasterPru on all social media platforms. And also follow me on Instagram. It's DRM_music. On Facebook, it's just DRM. Otherwise, from me and the MasterPru Music Podcast, we love you so much. It has been a great time. Make sure you like, subscribe, and do the right thing. Thank you. See you next time. Fede.